Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит ақыҭанҵара 145 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа. Усҟан ихҵәаны амшын Еиқәа ирны Аԥсны иқәнагылаз 400-ҩык аерманцәа рыдыркылеит Аацы имҵареи ақыҭақәа рҟны инхоз аԥсуаа. Иҳәатәуп, урҭ ашықәсқәа рзы мҵара инхоз аԥсуаа, шамахамзар, зегьы Ҭырқәтәылаҟа амҳаџьыррахь ишахгаз. Аныҳәа иалахәын аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аофициалтә хәҭа иалагаанӡа атәыла ахада Аслан Бжьаниа асасцәа иаҭаан ирбеит Аԥсны инхо аерманцәа рдиаспора рхарџьала еиҭашьақәыргылаз мҵаратәи ашкол. Анаҩс Аԥсны Ахадеи Гәдоуҭа араион анапхгареи Жәлар Реизара адепутатцәеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи ыҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан иҭахаз рбаҟа амҵан, уаҟа ашәҭқәагь шьҭаҵан. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба. Иара ақыҭауаа ирзеиӷьасшьеит агәабзиара, аинҭәылара, аҭынчра. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз ақыҭауааи аныҳәахь имҩахыҵызи ари амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, уважаемые жители села Мцара, дорогие друзья, от всей души поздравляю вас со знаменательной датой, 145-летием со дня основания первого в Абхазии армянского села. Новейшая история села Мцара — это история проявления наилучших человеческих качеств, присущих нашим народам. Много лет назад село Мцара стало местом спасения для амшенских армян. Абхазия стала их новым домом, где можно созидать, растить детей без опасения за своё происхождение, язык и вероисповедание. Благодаря трудолюбию новых поселенцев и их мирному соседству с абхазами Мцара активно развивалась. Армянская община Абхазии вносит существенный вклад в развитие нашей общей Родины. Мужество и героизм бойцов армянского батальона имени маршала Баграмяна, проявленные в Отечественной войне народа Абхазии, служат ярким примером служения Абхазии. Сегодня мы вместе строим независимую, свободную Республику Абхазия, и наша государственность стоит на надёжном фундаменте взаимного уважения и взаимопомощи. Иара убас ақыҭа амш рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара адепутатцәа, адиаспора ахаҭарнакцәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз Гәдоуҭа араион еизара аиҳабы Валери Малиа иҳәеит ари амш аҭоурых ҵакы шамоу. Сара схәыҷны адуцәа ирҳәо еилыскааратәы саныҟаз, ҳгәылацәа, ҳгәыла Бегьан Ардаш ҳәа дыҟан. Нас сан аҳәажьы лфаӡомызт азаҳа, аҳәажьы иманы даауан, сабгьы иаргьы ауҭраҿы инеины иӡны, убра иахьтәаз ихеилацәажәоз сырзыӡырҩуан. Убас иҳәон, сара саб дсабиан анаҟынтә иаанагаз иоуп иҳәаны саҳауан, иҳәеит. Уаантә ара ианаанага, иршәымызт, ирхамызт, ирфо рымамызт, абри зегьы ирыцҳашьаны, ажәхьақәа зырҭоз дыҟан, анхара анааиуа ажәлар рырҭон, ирыцхрааны ршьапы иқәдыргылеит. Дара аус зуа ауаа роуп, аус бзианы ируеит. Абри аколхоз аҿы, аколхоз Мҵара раԥхьа колхоз миллионер ҳәа иҟалаз Гәдоуҭа аерманцәа рҿынтә Мҵара ақыҭоуп. Убри амиллионра ироуз иалагӡаны Мҵара ақыҭа аӡымҩангага аӡы ҟарҵеит. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь идырбан аконцерттә программа. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.